медициналық колледждің студенттері 112 топ. Кураторымыз Кепешова Меруерт Жасболатқызы. Біз Абай Құнанбаевтың 75 жылдығына орай сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтабатты челленджін бастаймыз. Абай Құнанбаев, өлсе мұрным қара жер сіз болмай ма? Өлсе мұрным қара жер сіз болмай ма? Өткір тіл, бір ялша қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегі мұз болмай ма? Амалсыз, тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асау жүрек аяғын шалыс басып, жерін тауып артқаға сөз болмай ма? Сонда жауап бер алмай мен бишара, сіздерге еркін тер байқап қара. Екі күймек бір жанға әділет пе? Қаны қара бір жанмын, жаны жара. Жүрегіңнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Соқтықпалы соқпақсы жерде өстім, мыңмен жалғыз алыстым, кінә ғой ма? Абай Құнанбаев, қыз сөзі. Қиыстырып мақтайсыз, ойласаң не таппайсыз. Бізде ерік жоқ, өзің біл, әлде неге бастайсыз. Бізде әркімді байқаймыз, тап бергеннен шайқаймыз. Сізде ясыл кез болса, қайтып басты шайқаймыз. Ақылыңа сөзің сай, сіз жалым жоқ, біз бір май. Ыстық сөзің кірдішке, май тұрама шыжымай. Қабыл көрсең көңілім жай, тастап кетсем япырай. Итқор адам бола ма, бұл жалғанда сорлыңдай. Тілегімді бермесе, амалым не жерлесе, бүйір қылма, бойыңа, шыны жақсы көрмесе, қайғы болар шерменсе, қара көңілің жерменсе, дара көңілің шерменсе, сенсіз маған жат төсек, болар бейне көрменсе. Алыстан термеп, жүректен термеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып қисынын тауып, тағына жетіп қайырылған. Толғау 90 қызыл тіл сөйлеймін де сен өзім біл. Өткірдің жүзі кестенің бізі өрнегін сен дейсін салалмаз. Білгенге маржан білмеске арзан надандар бақыра алалмаз. Қиналма бекер тіл мен жақ, көнісіз құлақ ойға олақ. Басында мұй жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердей наданның. Көп айтса көнді жұрт айтса болды әдетті надан адамның. Бойда қарат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қанын, ашиды жанын, мінездерін көргенде. Өлең сөздің қашасы, сөз сарасы, қиынан қиыстырам ер баласы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс шымыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса, сөз арасы, ол ақынның білімсіз бишарасы. Айтушы мен тыңдаушы көрген адам, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Абай Құнанбаев, мен көрдім ұзын қайың құлағанын. Мен көрдім ұзын қайың құлағанын. Бас тұрып, қара жерге сұлағанын. Жапырағы сарғай бөлімсіреп, кім тыңдайды байқұстың жылағанын. Мен көрдім ойнап жүрген қызыл бейіп. Кеудесіне мылтықтың оғы тиіп. Қалжырап қансыраған, қабақ түскен. Кімге батар ол байқұс тартқан күйік. Мен көрдім сынық қанат көбелікті. О да біреу өмірді іздемекті. Күн шуақтан жылынар, қалт жылт етіп. Одан сыбырат алған жыл, бір бөлекті. Біз осы челленджді 110-106 топтарға жолдаймыз.